Jotono diphor gam ani Tiprasa rokno, hwnkhe tinini thumbnail nugwi to sai mankha na, tini tani bagwi video khaina nai tong. Hwnkhe obono nokta video no nugwi bo sai mankha na, gam khe nai nai di. Hwnkhe obono do bwrwi mani bukungni simi mokol jora twi khiyai nogo bono lagai holmano hwnkhe, je lagai mani lagai holmano hwnkhe, o borok bagwi price bo kaisa tongnai 200 taka. Hwnkhe je lagai manai o borok kinto video ni tolago bo comment khaina ta palok bai di do. Ta palok di ekdom. Hwnkhe lagai paikha hwnkhe o photo no screenshot kaisa lagoi ano roi holdi. Hwnkhe ekdom lagaina ta palok bai di do. Lagai mankhe lagai holdi. Nwng bai se gam wngnai. Hwnkhe jotono diphor kaham. Hambai aswkno.